Ayo, ada yang nyalain dong. Ini nih, ntar meleleh nih lilinnya. Kak. Meleleh lilinnya. Kok meleleh gitu Bang Aden? Aneh, saya juga nggak tahu umur berapa. Tadi kan dia nyebutin 70 mama. Tahu. Itu kelamaan lu nyari. Enggak, harusnya biar mama jatuh dulu gimana? Mama suruh kemana dulu? Udah. Ya udah. Enggak madep sono, apa kemana? Ke dapur. Iya, ke dapur, ke dapur. Ke dapur. Tuh. Happy birthday to you. Nenek. Happy birthday. Jadi angker ya lagu. Pakai suara setan dah. Happy birthday. Itu mah suara ini ya, si Rosa. Itu mah suara serosa tuh. Oh, ule, tuh. Oh, alhamdulillah tuh. Ibunya Bang Aden ulang tahun. Alhamdulillah tuh. Ulang tahun yang ke-70 tahun. Sekarang. Nek, mana sini dong, Nek? Sekarang. Kayaknya udah tiup lilin dulu. Ya kok dia ulang tahun? Ternyata takut lumer katanya tuh dititip duluan. Tiup lilinnya. Tiup lilinnya. Emang 70, Mak? Iya. Oh. 2, 3. 3. Lah, lagi. Oleh, alhamdulillah panjang umur, sehat selalu. Sehat ya, Bu. Ya Allah, ini orang tua saya satu-satu. Tuh. Biar sehat selalu. Lagunya dong yang nangis-nangis dong. Jangan. Ini momen bahagia soalnya. Oh, bahagia. Enggak ada nangis-nangisnya. Oh, iya. Kita penontonnya sedih deh. Iya. Makasih nih saudara-saudara yang dari Jakarta di Tua Bang Ade. Iya. Bang Kiki, Amin. semuanya ya. Ganilam. Sosok malu dah. Kamu kenapa sih nangis? Kok yang ulang tahun ibu kok kamu yang nangis? Kan yang ulang tahun ibunya Bang Aden. Kok kamu nangis sih? Kamu kenapa nangis? Eh, Pengen kue tak? Halo, ya jahe bakar. Gitu. Ini mengkudu muda nih. Bang Ade sama Sakila. Tuh. Tahu lagi gimana sih yang prepare depan nih? Iya, dia kan orang kagak ngerti-ngerti. Bener. Ono, ono. Ketahuan banget ya suruh Buang kuenya. lagi mandi dulu tadi. Oh, Ah, bukan buang kuenya bukan. Foto. Kue. Nggak ada piring. Potong kuenya sekarang juga. Ini doang, suapin lagi. Kayak nanya suapin. Suapin ini belum terbelah juga. Eh, Nah, coba potong, potong kue, iya. potong kue. Ya, tar dulu. Dong. Nggak ulang tahun siapa? Bener lah, maaf nenek yang nyiapin mama. Emang? Iya, suapan pertama dari Suapan pertama dari ulang tahun buat siapa? Iya, Anak yang paling tua ceritanya. Paling tua, paling cantik. Oh tuh kan. Kedua buat Bang Ade. Tuh. Kayaknya mau niup. Enggak. Tadi kata kamu mau niup. Ya kelamaan dah. Sendoknya telan Den. Tuh, ada disuapin ibu tuh. Terus siapa lagi? Sakila. Iya, apa? No. No. Istrinya. Ibunya Bang Aden tuh, Sakibul. Gua nggak mau nih. Tuh kan, dia nggak ada yang kue. Dia nggak ada yang kue. Kayak ibu. Nanti kemana nih? Ke sini. Astagfirullahaladzim, enggak. Kayak mana kayak suapin? Ah. Pinter ke. Apa situ? Suapin. Ambil piringnya aja mah. So imut. Orang dikit disuapin. Ya kayak tambah kayak. Oke, lapar. Ingat anak-anak, ingat Amin. cucu, ingat kerabat semua dari sini. Sayang semua sama mama. Ya. Amin. Nih, Potong kuenya. Makan kuenya, makan kue. Sekarang silakan, ayo saudara-saudara kita menikmati kue ulang tahun. Iya, ini yang duluan dia nih tuh. Ya elah. Ya elah. Emang buat di YouTube. Ya lu, we. Nggak pakai baju ya. Aduh. Ternyata tatoan di belakangnya guys. Iya. Halo. Ya. Hai, kita lagi Di kampung. Kampung mana guys? Payah, kades Indomie. Gue demen nih guys tuh kalau kita ledekin dia guys. Karena ini anak yang paling ini nih di Artis tercantik. Yo, artis tercantik di Jabun nih, kalau di Jabun nih di RT 6 RW 18. Tanya aja nih tuh namanya Liliput. Oke guys. Iya dong, emang mau masuk YouTube ini. Orang nangis videoin hai. Ayo kita kembali ke dalam, kita makan kue guys. Oke guys. Lilinnya kasih liliput lilinnya tuh. Ambil ini aja. Biar makin terang. Lagi sini membasuh. Udah ah. Nggak, bawa pulang aja Den. Bawa pulang aja udah. Mbak itu. Satu kameranya. Ya udah. Oke guys, kita lanjut lain kali guys. Mudah-mudahan kita sehat selalu dalam lindungan Allah. Oke guys. Kita mau makan-makan kue dulu ya. Oke. Oke, lanjut ke video selanjutnya nanti. Oke. Kamu kalau nggak di center? Enggak dong, kan kita mau wawancara. Ih, nangis. Udah ya. Oke guys. No, nggak dikasih no. Liliput. Ayo bagi dong yuk lilinnya yuk. Ini kasih lilinnya deh. Oke. Lanjut. Bang Kiki, wih, lagi refreshing ya? Ngapain? Ke Daung. Ke Daung daerah mana? Maksudnya makan ke Daung. Oh, ke Daung. Ini tempatnya mana Bang Kiki ya? Bekasi guys. Bekasinya daerah mana? Apa sih namanya? Danau ya? Danau Ciberem. Oh, Danau Ciberem. Tahu asal muasal Ciberem? Tahu bang. Asal muasal Ciberem apaan Bang Kiki? Jadi apa ya? Nggak tahu. Ini kuaci Bekasi nih bang. Baik. Jadi kenalan nih anaknya Bang Adin nih tuh. Oh iya. Namanya Sakila. Halo. Halo guys. Halo. Halo. Oh. Tuh. Si obat nggak mau dah. Nih. Ini dia makan bu. Mama mau sendok sendiri. Tante jangan dikeluarin dong sendokku. Tiga tuh kan. Bang Andri. Ntar ada di Sanggar Al Ma'ruf. Namanya siapa nih? Namanya siapa? Keke. Keke lagi mama apa? Ikan. Hah? Ikan. Keke mam ikan ya? Ikan apa? Piranha. Oh. Tadi mana tuh, Kak? Maksudnya di mana? Ditutut. Pecah. Enak Bang Kiki. Ini biar Bagus, sudah. Loh, rekomendasi banget guys kita kesini tuh. Itu apa namanya? Timun Bekasi. Sendok sekalian. Satu lagi? Lada. Oh, enak Bang Kiki. Apa nama? Coba dong lihat ikannya dong, makan ikan apa Bang Kiki? Becak. Becak setan ya? Bukan, Apaan? becak silat. Mantep ya? Wah, makan nasi gua kenyang. Ah, lu keturunan kebo. Makan duduk. Cuman yang asin. Tadi ada nggak ada? Entah aja. Oke, mama apa? Hah? Pecah. Ikan apa? Ikan gurame. Hmm? Ikan paus ya. Ikan gurame. Enak Kak? Makannya gimana? Terus? Habis imam dibuang. Gimana buangnya? Oh gitu. Gimana buangnya? Entah dong. Ore, Bang Kiki mau nyanyi apa? Enggak, enggak. Hanya ada satu dalam hatiku. Hanya ada satu siang dan malam. Wajahmu duhai pujaan. Ayo. Rindu Parah banget. Parah banget. Ada Boni. Joget dong. Udah. Pada bubar. Masa? Eksis dong. Oh, artisnya. Lalu sih. Ade jangan manggil-manggil. Tadi mesen teh di mana tuh, Kak? Mesen teh di mana? Ditutut. Kak, mesen teh di mana, Kak? Ada gorengan. Bang Kiki, wih, lagi refreshing ya? Inilah. Ngapain? Kedaung. Kedaung daerah mana? Maksudnya makan kedaung. Oh, Kedaung. Ini tempatnya mana Bang Kiki ya? Bekasi, guys. Bekasinya daerah mana? Apa sih namanya? Danau ya? Danau Ciberem. Oh, Danau Ciberem. Tahu asal muasal Ciberem? Tahu, Bang. Asal muasal Ciberem apaan Bang Kiki? Jadi apa? Nggak tahu. Ini kuaci Bekasi nih, Bang. Baik. Ini kenalan nih anaknya Bang Adin nih tuh. Oh iya. Namanya Sakila. Halo. Halo guys. Halo. Halo. Oh. Tuh.